Sońǵı jılları mámleketimizde hayal-qızlardıń huqıqların tiklew, olardıń jámiyettegi belsendiligin asırıw arqalı jınayat jolına kiriwdiń aldın alıw boyınsha unamlı isler ámelge asırılmaqta. Usınday islerdiń dawamı retinde 2022-jıldıń 15-martınan 15-aprel kúnleri aralıǵında respublika aymaǵında hayal-qızlar arasında jınayatshılıqtıń aldın alıw aylıǵı profilaktika ilajları alıp barılıwı belgilengen. Usı maqsette dáslep tiyisli taraw qánigeleri menen birgelikte isshi topar dúzip alındı. Qaraqalpaqstan Respublikası Ishki isler ministriniń 15 mart 2022-jılǵı biyligine asas, hayal-qızlar arasında jınayatshılıq, huqıqbuzarlıqlardıń aldın alıw boyınsha ilajı ótkizilip atırıptı. Usı ilaj tiykarında bizler Taqıyatas rayonı Ishki isler bólimi xızmetkerleri, profilaktika inspektorları menen birgelikte hár bir shańaraqlarǵa kirip, shańaraqlardıń jaǵdayları úyrenilmekte. Tiykarınan jınayat islewge beyim bolǵan, huqıqbuzarlıq islewge beyim bolǵan puqaralar menen, sonıń menen birgelikte probaciya esabında turǵan, burın sudlanǵan puqaralar menen jeke túrdegi sáwbetlesiw jumısları alıp barılmaqta. Házirgi kúnde isshi topar tárepinen respublikamızda ámelge asırılıp atırǵan ilajlar dawamında aldın sudlanǵan, probaciya esabında turǵan, sonday-aq, jınayat islewge beyim bolǵan hayal-qızlar menen jeke túrde úgit-násiyat, profilaktika jumısları ámelge asırılmaqta. Taqıyatas rayonı Ishki isler bólimi hayal-qızlar máselesi boyınsha profilaktika inspektorları tárepinen de rayon aymaǵındaǵı kem támiyinlengen shańaraqlar halınan xabar alıw menen bir qatarda aylıq sheńberinde ótkerilip atırǵan profilaktika ilajları boyınsha úgit-násiyat isleri ámelge asırılmaqta. Sonday-aq, házirgi kúnde nawqas, emleniwge mútáj hayal-qızlar da emlewxanaǵa jatqarıwlarına kómeklespekte. Densawlıǵım joq bolǵanlıǵı sebepli aqsha tamanınan qıynalıp jasap atırıp edim. Mına miliciya adamlar tamanınan meni úyime kelip, kórip, ahwalımdı kórip, awırıp jatqan waqtımda keldi. Maǵan bolnicada jatıwdı usınıs jasap, usı barlıǵın besplatnıy dári-dármaqların bergizip atır. Miliciya xızmetkerleri de jınayat bolǵansha keledi dep oylaytın edik, endi jandı. Bular da bizge járdem beredi eken, kóp jaqsılıqlar qılıp, usı xalıqtıń arasında júrip, jaqsı jumıslar islep atır, alıp barıp atır. Bizge qarasıp, áytewir, jatqan waqtında usı bolnicaǵa ákelip járdemlerin berdi. Usı raxmet jatqızǵanına, áytewir, pulımız, aqshamız joq edi. Men qıynalıp, men aytıp edim, aqsham az, men jata almayman dep oylap edim. Biraq pulsız járdem beredi dep usı jerge alıp keldi, raxmet. Mına Ishki isler ministrliginiń bir aylıq jınayattıń aldın alıw boyınsha xalıq arasına xızmetkerler kirip júrgende Tamaranıń úyine kirip qaladı. Sóytip onıń jaǵdayınıń tómen ekenligin, kem támiyinlengen ekenin, dáramatınıń kemligin bárin itibarǵa alıp, biziń Taqıyatas birlespesi, medicina birlespesi baslıǵı orınbasarı Dúysen Aytımbetov penen baylanısqa kiredi. Sóytip jaǵdayın aytqannan keyin onıń bizge ákelip jatqızıwına bárine riyza ekenin, qarsı emes ekenligin, járdem beriletuǵının aytıp, biziń terapiya bólimine kelip túsedi. Kelip túskende jaǵdayın kórgenimde onıń arterial davleniesiniń kóterińki ekenin, ót qaltalarınıń awıratuǵının, asqazanlarınıń awıratının bárin itibarǵa alıp, otdelenemizdiń pulsız dári-dármaqlar menen támiyinlendi hám úsh mezgil otdeleniede úsh mezgil pulsız awqatlanıw toparına kiritildi. Házirgi waqıtta ol emlenip, ózine kerekli dárilerin alıp, kórikten ótkizip, UZI apparatınan, EKGdan, rentgennen, bárine ótkizildi. Soǵan hámmesinen shıqqan xulasa menen diagnozın qoyıp, гипертонический болезнь, хронический холецистит, хронический гастрит penen onı óziniń shıpasın alıp atırıptı. Bul jerden emlenip shıqqannan keyin biz onıń qolına kesellik tariyxınan kóshirme beremiz. Kóshirmesi menen onı óziniń uchastkalıq vrachına tapsıramız. Soyaqtan olar úyine barıp kóredi, yamasa shaqırıp kóredi hám ózinde bar dárilerden hám olarǵa berilip turıladı. Aylıq sheńberinde ámelge asırılıp atırǵan mine usınday unamlı isler usı jıldıń 15-aprel kúnine shekem dawam etedi.